Abashuubuzi aba baatugambira oku gavumenti eyongiize ebeeyi y'omwani obwo abahingi batakigwine mu misiri. Omwani gwobaire guragura ahabw'okuba hati kiro y'omwani gwa rivosita eyemera mutwaro gumwe n'enkumi ina kandi na nasaranda nazo ni gumwe n'enkumi ina. Hati tube turimu akarungi k'omwani nk'abahingi kwonka oburemeezi titwine fatarayiza y'okutamu, titwine amaka g'okukozesamu, eby'okufuhiriza ebomba n'emibazi turaba tutabiine n'ebyetaago eby'okugureebereramu. Omwani ogu bagobire omu kubanza abahingi bakaguza abashuubuzi omwani aha beeyi y'ahaiguru aho aho abahingi bagoba omwani abashuubuzi ku babaire bagukwata baguta omu ngaro zaabo gwaba ogw'abashuubuzi hati ebeeyi yasharuka. Okuruga obwe abashuubuzi bakafeerwa sente zaabo munonga kandi bo abahingi ababandize bo bakagoba kandi aba rwagati abo nabo bakafeerwa tibarakozire magoba kwonka hati bayinawe arikugoba abaire abiikire. Bamwe aha bashuubuzi boorekire obusaasi ahabw'okuhindahinduka kw'ebeeyi bagumize ngu za looni zibari omu maraka. Omwani esaaha egi omwani abantu gukabasira esente nyingi munonga ahabw'okuba abantu bakaba bakugurira aha mitwaro etaano n'ekicweka bakuguza omutwaro gwasara abantu looni ziriyo niziija kubakwata. Twenda Museveni ayongyere akatare k'omwani akatare k'aha mitwaro ebiri, emitwaro ebiri n'ekicweka nawe omuntu aganyirwemu ashomese omwana we n'omuhingi aganyirwemu. Abashuubuzi aba nibenda ngu gavumenti y'oburiho kugira ngu babaase kutebeekanisiza entunguuka y'amaka gaabo. Tukabaire nitushaba ngu gavumenti ebintu ebi ebitaahemu osange yamanya yagira ebeeyi eyakubaasa kuba eri hamwe kumanya ngu omwani ku turaabe bagura omwani barikugugurira nkahati oku turikugugurira kuguguza omutwaro gumwe n'enkumi itaano kandi ku gukusharuka gwaza ahansi osanga kandi omuntu esente ze zaagwa munonga. Tukabaire nitwenda ebeeyi eyakubaasa kuba eri fixed. Omu mahanga agabaire nigatusingayo okushohoza omwani, omu bwire obw'enyima obu ebeeyi y'omwani yaabaire etereire bakaba nibatworeka kugira ngu bakaaba baine natural calamities ezaabaire zibatiire ebyanda, orubaare byagareetera production zaabo zaaza ahansi. Nabo bareke kuguma kwakira ebeeyi ekibiri aha level ei eriho. Oriho noharvestinga noomanya ngu akabeeyi niko ako, nooheza oti nooyanika noomaririza nookutwara aha factory ngu ebeeyi yaagira eta, ebeeyi yaagwa. Mbwenu kw'okuba ori iwe okora ki? Again oba oriire na looni. N'obu ebeeyi y'omwani etandikire kweyongyera, abahingi bakiine ebizibu bitari bimwe na bimwe ebi barikubugana omu misiri yaabo y'omwani. Kandi hariyo na n'obu obukooko obukwozya obukwomya amataagi nabwo nibabweta ngu ni n'obukooko nibwija burya amataagi g'omwani haza obukooko obwe kwonka bwo ekirungi ekiriho hati bwe nibufa wananka nobwita nibufa kwonka nabwe nibutwara obwire kandi nibwenda okufayo munonga. Kandi na n'ekindi ebikwatiraine na ebiriisa ebiriisa za kasasiro zikaza ahaiguru. Aba tibakoma aho nibenda na gavumenti ebateereho oburyo obw'okutereeza ebyengyenda babaase kuhika obutare. Eiza nyowe nimbaasa kuba ntari muhingi kwonka omuhingi ahingire naanye ndi owa bodaboda nanda kugutransportinga so nayejunisa nyowe. Mbese hati oruguuto rwaba rufiire nikyoreka ngu naanye ninkumucharginga ki high price. Gashakwa Olivia Nasasira ahabwa Tayari West.